Цӏыхум илэжь ӏуэхугъуэ, зыпэрыхьэ ӏуэхугъуэм къыпэкӏуэ фӏыгъуэ, фӏыгъуэхэр, псапэхэр щищӏэм и дей. Ищӏэми иджыри зэ игу къагъэкӏыжмэ, нэхъ нэгъуэщӏ зыгуэру бгъэдохьэ а ӏуэхум, нэхъ и фӏэщу. Ара мыри зытеухуэжар. Зыр зым дигу къэдгъэкӏыжынура, нэщӏ мазэ лъапӏэм теухуауэ фӏыгъуэ къэкӏуахэр, абы ехьэлӏауэ фикъх и лъэныкъуэкӏэ зыгуэр щыӏэми, ауэдэ зыгуэри къыхэдгъэщыну. Аращи, япэ дыдэ жыӏыпхъэр мы нэщӏ мазэ лъапӏэм лъабжьэ хуэхъуж аятыр къыхэгъэщыпхъэ, Я айюха ллазина аману кутиба алейкум ссиям, кама кутиба аля ллазина мин къабликум лааллакум таттакъун жызыӏэр. Уа, зи фӏэщ хъуахэ, фэ нэщӏыр къыфщхьэщатха къалэн фщащӏа фи япэкӏэ щыӏахэм къызэрыщхьэщатхам къалэн зэрыщащӏам хуэдэу, жи. Сыт щхьэкӏэ лааллакум таттакъун, абы тхьэшынагъэ къыхэфхын папщӏэ е абыкӏэ фыкъелын папщӏэ, жи. Мис ара лъабжьэ хуэхъужыр нэщӏ мазэ лъапӏэм. Абы къинэмыщӏауэ, дауикӏи, Ар зэрыфардыр къыхигъэщыпэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдис зыбжанэ щыӏэ. Мы аятым тӏэкӏу деплъу щытмэ, къыфщхьэщатха къалэн фщащӏащ, фи япэкӏэ щыӏахэм къызэрыщхьэщатхам хуэдэу. Аращи, мыр дыдей къыщежьа гуэрым, атӏэ ди япэ итахэми я къалэну щыта, кӏуэ я нэщӏ ӏыгъыкӏэу щытахэр тӏэкӏу емыщхьу щытынкӏэри хъун, ауэ нэщӏым и лъабжьэр япэми щыӏа. Абыкӏэ къыдгуригъаӏуэ хуэдэ ди Тхьэшхуэм мы нэщӏыр фыдей къыщежьаӏым, сэ сыкъыфтехьэлъэну, фхузэфӏэмыкӏыну ауэдэу щыткъым, атӏэ япэ щыӏа итахэри нэщӏа, аращи фэри фынэщӏыфыну, жиӏэ хуэдэу. Аращи, дэри нэгъаби дынэщӏа, абы и щыпэ гъэми дынэщӏа, Алыхьым жиӏэм иджыри дынэщӏын, Алыхьым къыддиӏыгъын.